Assa! Oi, see Jaago! Oi, kui Jaago! Issa, ma arvan, see nii naljakas! Mine! Keegi koputab! Oi, tere! Tere, tere! Tulime siia Capsule Hostelist Tallinnasse puhkama natukene. Mõnikord on lihtsalt mõnus. Võtsime endale ühe kapsli ja naudime siin niisama olemist. Analüüsime saadet. Analüüsime saadet, jah. Aga see on selline väga multifunktsionaalne koht. Me siin pikutame kolmekesi ühes boksis, aga need bokse on siin kokku umbes 45 ja peale. Ja kõik ei ole ühesugused. Mis oleks, kui, Robi? Sa lähed ja räägid nüüd, kus sina toimetad. Kes küsimus? Mul on hoopis teissugune. Piret, kui sa natuke läheks, mul on ka hea meelega oleks natuke üksimõnda. Ma jäin veel telekat vaatama. No lõpuks ometi saab natukene rahu ka. Suurepärane väike mõnus kapsel. Vaadake, siin on absoluutselt kõik olemas. Nii, nüüd nägid kõik mu koodi ka. Siit loomulikult saab välja võtta puldid. Siin on telekas. Loomulikult on siin igasugused USB ja kõik vajalikud kõrvaklapi pistikud olemas. Saad ise valgust valida. Ma võtan praegu nii palju valgust maa kui vähegi võimalik. Nii. Vaata, nüüd me oleme ainult kaamera valgusega. Ja siin saab väga mõnusasti magada. Või midagi muud teha. Vaata, nad tulla tausta valgust juurde. Nüüd läks üks ööklubi vaibiks. Kõike võib juhtuda. Kõike võib juhtuda. Jaa, siia nägite, tekis veel lugemisvalgust juurde. Lugemisvalgusest on veel vähe. Paneme teise lugemisvalgust ka sisse. Ja nüüd saadki rahulikult lugeda. Kõrvaklapid on igaks juhus olemas. Kui ühel hetkel vaatad, kas tõesti, telekas tuleb ju kanal 2 õhtu. Juba sa kuuled Robert Rooli rahustavad häält. Võtad need padjad. Kui mõnus! Ja puhkad mõnusasti välja. No nii, Capsule hotellis on eraldi tuba ka tüdrukutele. Aga no vaata, siin saab kohe ennast peeglist vaadata, kas sobib välja minna või mitte. Ja siis tuled nagu ikka oma tuppa, uks lahti. Ja see on siis minu tuba. Oluline alati, et asjad oleks mõnusasti paigutatud. Peab olema kuidagi kord loodud, et kui ma näiteks õhtul tulen hotelli, siis ma enam ei viitsi hakata, nii et siis ma teen nagu selle ära. Nii. Vaatame, kuidas on. Peegli valgus töötub suure päraselt. Ma olen ikkagi mussi ka mängimas. Mõnus. Nüüd võiks kas peole minna või magama minna. Hallo, Elgis, hallo, tervist. Teiega siin. Mõtlesin, et teen teile tiiru siis ka, millised on ühiskasutatud ruumid. Nagu näha, siin on uniseks tushiruum. Nii, avandust, ebaviisakalt niimoodi kõigi ees. Mida ei ole väga hästi kuulda, ma panen mikrofoni ka külge. Nii, nüüd on ikka okei, jah. No ühesõnaga ühiskasutatav uniseks tushikabiin, kus on siis nii eesruum kui ka täitsa olemas kena moodne tushivõimalus. Aga läheme edasi. Ma niimoodi ebaviisakalt olen praegu siin ilma riieteta ringi käimus. Võibolla mõne jaoks on see ebamugav, et välismaal on see täiesti normaalne. Tervist, ma avan siit oma boksi. Ma olen riidat selge natuke nii. Korras. Aga lähme vaatame kööki ka, väga moodne... omandus. Tervist, naamid. Siin on selline väga moodne lahendus, kus kõik saavad siis köögis teha oma sööke jooke. Siin on näha, et on moodne kohviaparat. Panen siit. Kõik on olemas, nagu näete. On nii mikrohööd. No näed. Nagu ikka, hostelis üks pakk makarone. Keegi on tulnud välismaalt, võtnud siis kodumaise kuuspakki natuke mahla ja nii ta ongi. Ühesõnaga, taldrikud, nõud, kõik on olemas. Võite siin rahulikult käia ringi, kasutada. Inimesed võivad laua tagasi tööd teha. Mina võtan seda kohvi. Ja lähme vaatame siis, kus mu kolleegid on. Kurvad, see rätti kohe kukku. Vabandust. Lähme edasi. Püha issand, politsei või? Kes see niimoodi koputab siin?
Noh, Piret! Püha isse, ma jäin niimoodi magama. Jäid või? No siin on nii mõnus selline ambients, et tõmbab kohe silma kinni. Kuule, aga kell saab 9 kohe, me hakkame saadet vaatama. Hakkame saadet vaatama? Pidime sinu juures juba. Tule ruttus. Mm. Ongi juba peal. Ehkka teisi segab, ma panen keemad siis. Midagi süüa sulle ole. Ah? Süüa midagi sulle ole. Vaatan, mul on siin... Ei ole kaheks ära. Okei. Ole hullu. Ja mis oled pea istunud? Siin oleks täiesti võinud teist moodi teha. On see nii. Kes see? Sa kutsusid kellegi või? Jaa. Mina lihtsalt ka No nii, siin pidi mingi vaatamine olema. Aa, Raul! Lähme! Mida sa teed? Ära lolli jõttu! Ootame! Ka minema! Mis mõttes? Mis on nagu kodus magata riietega siis või? Imelik. Aga ma olen ka oma boksi. Nautige elu ja tulge hostelisse. Hea tööd!